أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وذلك كما روى في خبر أنه كان في بني إسرائيل رجل متعبد في صومعة يقال له برصيصا. العابد كان مستجاب الدعوة وكان الناس يأتونه بمريضهم فكان يدعو فيبرئ المريض. Annahu, bahwa sungguh hal wa sya'an, hana teuhobo, adalah pada masa Bani Israel itu seorang laki-laki yang beribadat pada di dalam kesembunyiannya. Fi sum'ati, dalam kamar, suatu kamar yang sangat tersembunyi. Yuqalu, yang dikatakan orang bagi laki-laki itu namanya Barsisa. Siapa dia? Al-Abid. Dilakabkan dengan orang abid, memang dia beribadat kepada Allah. Kana, ada ianya Barsisa itu orang yang mustajab doa. Peue mantong nyang berdoa trok. Wa kanan nasu, dan adalah manusia itu datang mereka itu berbondong-bondong akannya Syekh Barsisa dengan sakit mereka itu. Soe nyang sakét mé bak Syekh Barsisa, hana payah mé doktor, hana payah geujik ubat ikanyan. Fakana, maka ada ianya Syekh Barsisa, yad'u, geumeudoa ia, fayabri'u maridun, maka sembuhlah oleh orang sakit. Ubena peunyakét-peunyakét, baik peunyakét donya, demam, rematik, asam urat, asam keueung, asam lambung, macam dum peunyakét, geumé bak Syekh Barsisa, meunan geumeudoa, langsung puléh. Dub nan keuramat ureuëng nyoe. Ha, dub nan sangat mustajab doa. Nyoe tanyoe inoe Teungku Miftah. Nyan. Rupa jih Teungku Iblih paleng palak. Nyang keuh cikana jih Teungku. Meunyoe sidroe-droe manusia, maka lagée tapeugah tanyoe, meunyoe ureuëng kana keuleubehan, pasti na ureuëng dendam, na ureuëng iri hati. Hana peuharab. Teutap na. Ateueh nama geutanyoe kana keuleubehan, teutap na. Meunyoe hana, tanyoe dalam udeb siuroe-uroe lam donya nyoe, apabila geutanyoe udeb hana ureuëng dendam, hana ureuëng beungéh, hana ureuëng iri hati, berarti geutanyoe sudah dikatakan maitun, manyét. Manyét hidup. Ateueh nama geutanyoe taudeb lam donya nyoe, teutap namanya, malam yakun hiqdun fid dunya, orang yang tidak didapatkan rasa orang dendam kepadanya dalam dunia, fa huwa maitun, maka dia adalah seorang mayit. Manyét na ureuëng beungéh? Na ureuëng beungéh keu manyét? Hana. Maka jih geutanyoe teutap, maka inoe meunan cit Syekh Barsisa sidroe ureuëng nyang sangat mustajabah doa. Gobnyan ubena ureuëng sakét datang berbondong-bondong keu gobnyan, meunan geupruh sigoe geurajah, lheueh peue doa geupakée, langsong puléh. Langsong? Namun apa yang terjadi? Fada'a iblisu syayatin. Maka dikumpul oleh iblis akan segala syaitan-syaitan laknat, la'anallahu, beulaknat akan mereka itu syaitan oleh Allah Taala. Rupa jih iblis, bos iblis Teungku. Karena iblis pemimpin. Ihôi mandum syaitan-syaitan. Wah, ubena syaitan-syaitan hari ini kita berkumpul sesama. Ka berkumpul syaitan peuduek rapat malam nyan. Peue rapat ujian ku kon, rapat masalah droe syaitan. Wa qala, dan berkata ianya iblis, "Man yaftinu hadza fa innahu qad a'yakum." Siapa yang sanggup untuk memfitnah ini laki-laki, maka sungguh dia akan kujadikan dia sebagai pemimpinku. Nyan, nyan buet syaitan. Oh, buet iblis. Iblis di pengumuman kepada ubena syaitan-syaitan mari merapat kepada keunoe bandum. Soe mantong nyang ék fitnah Syekh Barsisa, soe mantong nyang ék peulaku Syekh Barsisa supaya gobnyan bék lagée nyan lé. Bék geuibadat lé, beu ék geutanyoe fitnah gobnyan. Meunyoe seandai jih ureuëng ék nyang fitnah nyan, faqad a'yakum, sungguh ulôn piléh dia sebagai peumimpin geutanyoe babandum. Ya, rupa jih taeu soe peumimpin Iblih. Taeu soe peumimpin. Atah Iblih geujok lé Allah Taala, makin rayeuk ureuëng, makin rayeuk. Karena Iblih ubena Iblih masa nyan ka lheueh digoda. Syekh Barsisa, han ék goda. Han ék goda. Ijak mulok, igoda han sah, ijak hirab han sah, ijak kanak han sah. Atah le Iblih-Iblih nan. Macam dum ijak Zakwan han sah, han ék digoda Syekh Barsisa. Maka Iblih payah peugét pengumuman kepada syaitan-syaitan. Soe nyang ék goda Syekh Barsisa nyoe akan mendapatkan dia sebagai pemimpin. Akan menjadikan pemimpin. Qala afrit minasy syaitan. Berkatalah oleh afrit daripada syaitan. Afrit di antara syaitan, nyan keuh nyang jago mantek nyan. Syaitan nyang paleng jago mantek keuh afrit. Afrit carông that goda. Meu'en akai jih. Ai kalon sidroe ureuëng Teungku Miftah, karena gobnyan lagée nyoe, lagée nyoe, rot noe, rot noe sigi, rot noe sigi, iteupat keuleumahan-keuleumahan geutanyoe. Maka syaitan afrit nyoe keuh meunyoe ka diganggu jih, nyan biasa manusia payah that. Payah that seulamat. Pakon? Memang akan tergoda dengan gangguan jin afrit nyoe. Maka na doa jin afrit. Ya, na doa jin afrit Teungku. Supaya geutanyoe tameuamai doa jin afrit nyan, meunyoe ureuëng-ureuëng masruk, cit geuyue meuamai doa jin nyan. Pakon? Oh, takheun doa jin afrit nyan, jin afrit mantong payah plueng, apalagi laén. Ya, na doa jin Teungku, peue doa? A'udzu biwajhillahil karimi wa bikalimatillahit tammatil lati la yujawizuhunna barrun wala fajirun min syarri ma yanzilu minas sama wa min syarri ma yakhruju minha wa min syarri ma zara'a fil ard wa min syarri ma yakhruju minha wa min syarri fitanil laili wan nahar wa min syarri tawariqil laili wan nahar illa tariqan yatruqu bi khairi ya Rahman. Ya, nyan doa jin. Doa jin afrit. Engka jeuet ngapai kok? Sigoe takheun langsung jeuet ngapai. Ha, nyan doa jin afrit, nyan meurumpok dalam kitab Sab'atul Kutub. Watée kutika Nabi geu-Isra Mi'raj, nya, cerita Isra, watée kutika Nabi geu-Isra Mi'raj Teungku Miftah, leupah hayeue sejarah. Geukalon teuk saboh sidroe ureuëng agam imé apui, geutanyong, "Ya malaikat Jibril, man, siapa dia?" Wahai Rasulullah, itulah syaitan yang paling pintar di antara segala-segala syaitan. Namanya Afrit. Dia membawa api. Qul, katakan olehmu, ya Rasulullah, "A'udzu biwajhillahil karimi wa bikalimatillahit tammatil lati la yujawizuhunna." Dalam kitab Sab'atul Kutub. Ya, hana peureulée nyan, nyoe lé peureulée. Faqala Afrit. Berkatalah oleh Afrit minasy syaitan, daripada syaitan. "Ana aftinuhu," kheun jih. Gaya that Afrit. Bermula saya akan mampu memfitnahkan si Barsisa nyan. Fa illam aftinuhu, maka jika saya tidak mampu memfitnahkan dia, falaisa laka biwali. Hana kheun wali lôn. Nya, embong jih Teungku. Meunang geuék caleg, ilôn pasti meunang. Ilôn pasti, meunyoe hana meunang lôn, bék kahôi lé lôn tihim. Nya. Soe gobnyan? Nyoe meunan cit. Kheun Afrit, lôn akan mampu untuk memfitnahkan Syekh Barsisa nyan. Meunyoe lôn han mampu, gata, awak gata bandum, bék kahôi lé lôn sebagai wali syai. Na tutoe siapa wali syaitan? Ya. Ya, cerita ada yang. Ka. Falaisa laka biwali. Faqala lahu iblisun, anta? Maka berkata baginya Afrit oleh Iblih, peue beutôi, anta lahu, peue beutôi gata peugah nyan? Meunyoe basa tanyoe. Bék ka peugah-peugah mantong, ha, kiah tau patéh, ha. Peue beutôi ka peugah? Anta lahu, peue beutôi ka peugah nyan? Ya. Fantalaqa, hana peue, kheun Afrit, neukalon. Nya Afrit, ikalon Syekh Barsisa. Rot toh ipeulaku, nyang takalon. Peue ijép khamar, lagée tengok dalam cerita-cerita. Itengok leungoh Syekh Barsisa geujép khamar. Liang geupoh, liang geumeuzi. Ah, takalon tengok nyoe. Fantalaqa syaitan hatta ata manzila milka min muluki Bani Israil. Maka berjalanlah oleh syaitan. Siapa syaitan di sini? Afrit. Hatta, sehingga datang ianya syaitan akan tempat raja daripada segala raja-raja Bani Israel. Rupa jih kon bak rumoh Syekh Barsisa ijak jén afrit, Teungku. Iteupeue tugas Syekh Barsisa, tugas gobnyan buet meurajah-meurajah ureuëng sakét. Iteupeue jén afrit. Maka hana ijak keunan bak Syekh Barsisa jak ganggu Syekh Barsisa. Ho cit ijak? Dikalon di antara raja-raja Bani Israel yang paling hayeue raja pat. Meunyoe tanyoe takheun jinoe rumoh Jokowi lah. Kon rumoh bupati, kon rumoh Pak Sekdes ijak, kon rumoh Pak Geuchik. Ikalon bak min muluki-muluki Bani Israel, raja-raja Bani Israel. Peue ikalon? Walahu ibnatun, dan sabit baginya raja itu na sidroe aneuëk inong. Memang beutôi-beutôi aneuëk inong, min ahsinil nisa. Daripada sekalian banyaknya perempuan di dunia ini, daripada sekalian banyaknya perempuan anak raja, itulah anak raja yang paling istimewa. Keunan ijak. Keunan ijak syaitan. Oh, jin afrit. Wahia, dan bermula dianya si perempuan aneuëk bunoe aneuëk raja nyan, jalisatun ma'a abiha, itu duduk beserta bokap dan nyokapnya, teungoh duek ngon mak ngon yah jih. Jalisatun ma'a abiha wa ummiha wa akhawatiha, dan serta saudara-saudaranya. Bokap nyokap, saudara pu? Bui kap saboh teuk. Ha, serta kam taho meudinan. Bokap nyokap bui kam taho. Teungoh duek-duek rupa jih. Aneuëk inong bunoe ngon ayah teungoh iduek, ngon mak teungoh iduek, ngon saudara-saudara teungoh diduek. Peue nyang teujadi, Teungku? Fahabalaha. Ijin afrit peue tugas? Fahabalaha. Maka ditamong ianya jin afrit akan nya si inong. Brum, itamong lam badan jih, Teungku. Ha. Fafaza'u lidzalika faza'an. Maka terpungo-pungolah bagi demikian akan sebagai terpungo, meuputa-puta teuk. Makna fafaza'u meuputa-puta si inong nyan. Watée itamong jin afrit lam badan meuputa-puta teuk lagée sawan. Lagée peunyakét sawan, kenal peunyakét sawan? Kenal? Han puta-puta, han puta-puta lagée manok keunong taon. Keunong taon, keunong corona. Ha. Maka meuputa-puta bagi demikian akan sebagai meuputa-puta yang bersengatan. Meuputa-puta bungo-bungo. Fasarat, maka jadilah si inong deungon manzilah si majnunah. Lagée ureuëng pungo takalon aneuëk nyan ka. Mantap that. Anak satu-satunya kalau bahasa Indonesia. Nyoe saboh bahasa Aceh, bahasa Cina saboh kongkong. Aneuëk saboh kongkong. Ya. Wa kanat, dan ada ianya si inong pungo lagée nyan, ala zalika ayyam, di ateueh demikian beberapa uroe. Treb that. Siuroe ka pungo lagée nyan sayang mak, aneuëk presiden lé, aneuëk raja paling tercantik di dunia. Lagée nyan keunong peunya. Summa atahum. Kemudian datang ianya syaitan bunoe akan mereka itu di ateueh rupa manusia. Nyang keunan hai syaitan jeuet peurubah-peurubah droe, Teungku. Nyang keunan syaitan jeuet beurubah-beurubah, beurubah-rubah droe. Itengok sigoe-goe na cit. Oh, takalon cok uroe, sehat. Oh, takalon teuseupôt, ka beurubah, ka pakai koyok, ka pakai nyoe. Ha, nyan juga syaitan. Lagée nyoe. Kemudian datang ia akan mereka itu ala suratil insan. Seupôt buet bunoe nyang beupungo-pungo aneuëk nyan. Iteubiet jin afrit, Teungku. Ipeurupa droe rupa manusia. Faqala, maka berkata ianya jin afrit, lahum, bagi mereka itu, in aradtum, jika kamu kehendak bahwa engkau pulih, jika engkau kamu kehendak akan bahwa pulihlah oleh aneuëk inong nyan, maka berjalan olehmu dengannya si inong kepada si pulan yang rahib. Eh, Syekh Barsisa. Meunyoe memang gata ingin aneuëk nyan beupuléh, kamé keudeh bak Syekh Barsisa. Ya'uduha, nyang geumeudoa ia akannya si inong, dan geumeudoa ianya Syekh Barsisa baginya si inong. Meunan geumeudoa langsong puléh. Rupa jih raja ubena dokto, dokto, dokto masa nyan ka abéh mandum geuhôi untuk puléh sakét si inong nyan. Ka lheueh rontor tan deuh peunyakét. Hai pane deuh peunyakét afrit tukang. Ma meunyoe na lôn kau kheun a'udzu biwajhillahil karim wa bikalimatillah, hana payah mé bak Syekh Barsisa. Hana payah mé bak Syekh Barsisa, karena doa droe jih nyang paleng takot, doa jin afrit. Nyan. Lôn teupeue afrit ngai damong. Matreb that teujadi ka masa Bani Israel. Itanyoe inoe masa Bani Muhammad. Ka, fadzahabu, maka berjalanlah mereka itu. Bèk maka emas mereka itu. Dek, pikir-pikir zahabu nyang ka emas. Ada nama itu yang zahabu, emas, fiddatu, perak. Tabur mana? Fadzahabu, maka emas mereka itu deungon nyan sinong. Bajèe jikeumeuh mandum. Ha, kon lagèe nyan. Maka berjalanlah oleh mereka itu deungon nyan sinong ilaihi, kepadanya Syekh Barsisa, Syekh Rahib. Rahib nyan keu Syekh Barsisa. Fada'a, maka meudoa ianya Syekh baginya si inong. Meunan geumeudoa teungku, fabara'at min illatiha, maka pulihlah ianya si inong daripada penyakitnya si inong. Langsung pulih. Meupeue buet syaitan? Keunan ikheun keu dia, meunan geumat langsung pulih. Meupeue pulih si syaitan? Ya, fabara'at, maka sembuh ianya si inong daripada penyakitnya si inong. Langsung pulih. Falamma raja'u biha adaha dzalika, fa atahum syaitan faqala lahum. Maka manakala watèe ka puléh, ijok péng keu Syekh Barsisa nyan, pat péng, hana pu péng. Hana pu, cok ju, oh, tameno. Maka manakala kembalilah mereka itu deungon nyan si inong, kajak woe teuma bak teumpat raja, bak teumpat istana. Aduha, niscaya kembali jugalah ianya syaitan bunoe, akan demikian si inong, akan demikian penyakit. Imé lom penyakit lé jin nyan. Bukan carong that buet syaitan. Meunan puléh, meunan puléh, meunan trok rumoh langsung sakét, langsung sakét lom. Langsung sakét lom. Fa atahum, maka mendatangi akan mereka itu oleh syaitan. Ijak lom syaitan. Keu syaitan rupa manusia. Karena meunyoe syaitan rupa droe jih, raja-raja payah plueng. Nyan, faqala lahum, maka berkata laki-laki yang berubah menjadi syaitan bunoe, lahum, bagi mereka itu, "In aradtum an tabra'u fulanatun faj'aluha indahu ayyam." Jika kamu keuheundak bahwa engkau, bahwa pulehlah oleh si inong nyan, maka jadi olehmu akannya si inong di sisinya Syekh Barsisa. Ha, meusibuleuen mantong. Tinggai ju sajan gobnyan dua-dua inan. Han, buet syaitan ku. Nyan buet syaitan, meuhan han puléh. Ateueh nama kamé bak gobnyan langsung ka pruh geupuléh, keu woe rumoh sakét lom. Meunan kamé puléh, sakét lom, lian sakét lom, inan ka tinggai laju. Nyan syaitan ku. Nyang keu jén afrit, carong that kan? Maka peue ikheun jén afrit bak awaknyan, "Jika kamu keuheundak bahwa pulehlah oleh si pulan, faj'aluha, maka jadi olehmu akan si inong, indahu ayyam." Keu inan bah éh sibuleuen. Sibuleuen gadôh peunyakét, bah tinggai inan laju. Han. Nyan ban syaitan, ikam keumpat cerita jih kok. Apa jih hana jijek khambai nyoe takalon. Fantalaqu biha. Maka kai patéh haba syaitan. Maka berjalan mereka itu dengonnya si inong ilaihi, kepadanya syekh. Ijak lom kepada syekh nyan. Geujak lom kepada syekh nyan Fajrul. Ya. Supaya apa? Supaya meletak mereka itu akannya si inong di sisinya syekh. Tujuan jih kon tu ya raja lé, cit jak peuduek bak rumoh syekh. Mak si inong nyan lagak that, ithée barang. Ithée barang. Hana ada syekh ngu. Hai ka leubeh likot di ateueh unoe, iseb afdal sabil, ahsanan nasa. Sebagus-bagus perempuan. Ya. Rupa jih Syekh Peureuengku, fa aba Rahib ay yaqbiluha, maka enggan oleh Syekh Barsisa akan bahwa menerima ia akannya si inong. Oh, bèk. Ilôn mangat sidroe kuibadat, kuibadat keudroe ku, bèk na jih, bèk, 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 peurunoe keunoe nyang kon-kon, nyan fitnah paling terbesar bagi lôn. Ya, ni Syekh. Maka geutolak lé gobnyan. Geutolak lé Syekh nyoe tu. Fa alhauha, maka dipaksa mereka itu di ateuehnya Syekh, "Tulông Syekh, daripada maté aneuk lôn, pungo aneuk lôn nyoe, neutinggai sajan-sajan droeneuh inoe kiban neupeugét, memang meunyoe woe rumoh jih puta-puta lagèe keunong taeun, ka keunong corona, lôn takot meunular peunyakét bah tinggai ngon droeneuh inoe. Adak meunular ngon droeneuh, ka dua droeneuh sama-sama corona dua. Bit bah jadi ngon corona tadi." Ha. Bah tinggai inoe mantong. Ya, syaitan carong that ku. Ka keuh, wa tarakuha indahu, dan ditinggal oleh mereka itu akannya si inong indahu di sisinya Syekh. Tinggai. Fakana raghib, maka adalah syekh itu berkekalan ia hal keadaan berpuasa dan berkekalan ia hal keadaan berdiri malam. Malam gobnyan ibadat, ibadat keudroe. Uroe geupuasa. Fala ya'taridu syaitan li jariyah, maka hana datang oleh syaitan bagi jariyah. Hana ijak kana syekh uroe geupuasa. Malam gobnyan menjaga malam. Hana, biasa keudroe mantong. Fa iza, ya, bak buka puasa, Pak Teungku. Nyang ka mulai syaitan. Nyang keu syaitan meunoe. Fa iza jalasa rahib, maka apabila duduklah oleh si rahib, keu Syekh Barsisa bunoe, supaya makan ia. Adhara khablaha, niscaya dipeulahé ianya syaitan akan beutisnya tinong. Nyang gawat that syaitan. Fa, itilak rok, syaitan. Itilak rok. Wa kasyafaha, dan dibuka ia syaitan akannya beutis tinong. Ngat deuh. Fa, fa. Rupa jih syekh peue teujadi? Maka berpalinglah oleh syekh daripadanya si inong dengan wajahnya si inong. Geupeurpaléng, fa, geukalon, subhanallah. Pajoh bu, ijak lé si inong keunan. I syaitan icukéh lé inong. Fa, dipuka syaitan. Nyambung syaitan ku. Maka jih ureueng inong, ureueng inong, oh tajak bak keudè lé geutanyoe, meunan takalon punggong jih meugoyang-goyang, nyan syaitan inan. Nyan syaitan jika geutanyoe menghadap kepada ureueng inong, maka syaitan duduk di kepala. Ipeulagak hias, oh, ngat takalon tanyoe keupada jih. Namun apabila ureueng inong meubalakangi geutanyoe, ureueng inong ikeue geutanyoe likot, maka syaitan iduek bak boh punggong. Ipeugoyang-goyang boh punggong nyang mata tanyoe kalon. Maka meunyoe geutanyoe mé honda, hanjeuet sagai honda ureueng inong ikeue. Meusti honda tanyoe tatakot meunyoe honda ureueng inong ikeue, geutanyoe bak tabayang-bayangkan lalu. Ya, nyan buet, ya, nyoe peue buet syaitan ko? Watèe kutika Syekh Barsisa keuneuk pajoh bu, keuneuk makan. Fa iza jalasa, maka apabila duduk si rahib, liyut'am, supaya memberi memakan ia, niscaya dipeunampak ia syaitan akan beutisnya si inong dan dibuka ia syaitan akannya, maka berpalinglah oleh syekh daripadanya si inong dengan wajahnya syekh, sehingga panyanglah oleh demikian. Lagèe nyan laju-laju. Watèe ka keuneuk pajoh bu, iteulak nyoe lé syaitan, iteulak jih lé syaitan, iteulak nyoe, laju-laju. Engkau peugah, peugah. Hatta tala zalik, panjanglah oleh demikian, trép that lagèe nyang geuhadapi syekh. Habis kesabaranku, kata syekh. Tengok, subhanallah, geupajoh lé bu keunoe. Bak ibrit, subhanallah, ma meuploh-ploh uroe lagèe nyang keujadian. Hatta tala zalik, sehingga panjanglah oleh demikian. Fanadhara. Ya, di situlah cinta datang daripada mata, turun kepada hati, langsung masuk kamar. Fanadhara, maka menadhar ianya syekh pada satu hari kepada wajahnya si inong dan jasadnya si inong. Maka melihat ianya syekh akan wajah dan akan jasad yang tidak pernah melihat misel-miselnya si inong. Hantom pernah geukalon beutôi-beutôi nyan syab. Nyan syab. Ha. Maka melihat bak siuroe lé syekh geukalon wajah. Ka hai geutaba lé. Subhanallah, geupaléng lé, ibuka lé syaitan, ni keu syaitan teuka dah. Icukéh, icukéh-cukéh syaitan. Fara'a, maka melihat ia syekh akan wajah dan jasad, lam yara mitslah. Hana geukalon misalnya jasad ngon wajah, hana pernah geukalon nyan. Falam yasbir, rupa jih teujadi zurar, hana saba lé gobnyan ateueh demikian. Maka hana sabar ia syekh ateueh demikian, hatta sehingga mendekati ianya syekh akannya si inong. Langsung geujak peutoe ngon si inong. Peue teujadi? Fahabalat minhu. Maka hamil ianya si inong daripada syekh. Langsung hamil teungku. Hana geukoh ceurita, hana meuneh geukoh. Ha? Maka geutamong lam kama ianya syekh besertanya si inong. Kemudian begini ianya syekh. Kemudian begitu. Nyoe han geumé, langsung geukoh ceurita. Fahabalat min, maka hamil ianya si inong daripadanya. Menunjuki bahwa ceurita nyoe kadang na aneuk miet nyang baca. Maka jih hanjeuet abéh-abéh that, payah koh laju. Ha. Han teupeue bahwa nyoe awak rayeuk-rayeuk bandum ka. Kemudian petugas lam, ha, syaitan. Summa atahu syaitan, kemudian datang akannya syekh oleh syaitan. Maka hamil si inong, trok syaitan, ijak syaitan bak syekh nyan. Faqala lahu, maka berkata ianya syaitan baginya syekh, "Innaka qad ahbaltahu, wa laisa yanjika mimma sana'at biha min uqubatil milk." Bahwa sungguhnya engkau, sungguh engkau peuhamil akannya si inong, dan tidak adalah dipeuleupah akan engkau daripada barang yang telah engkau kerjakan daripadanya si inong, dari pane han teuleupah daripada siksaan raja. Nyan kah ka kapeuhamil si inong, kapreh trok akan trok raja sateuk abéh keuh. Hai na mantong raja, teuntra ko ramé that. Hana peuko-peuko roh abéh keuh matanya. Ha, illa kecuali baru teuleupah kah, hana isiksa lé raja. Nyan na syaitan. Kecuali bahwa engkau poh akannya si inong dan engkau tanom akannya si inong inda sum'atika, di sisi tempat sembunyinya engkau lam kama kah. Kecuali kacok, kaseumbelih, kakoh taku, katanom inan bak teumpat kah nyan, inan ju katanom. Ya, nyan baru teuleupah kah. Nyan kheun syai, lipeurunoe lé syaitan. Fa idza, nyan peurunoe syaitan mantong. Maka apabila ditanyong mereka itu akan engkau, meunyoe raja itanyong ho aneuk lôn, daripadanya si inong, apabila raja itanyong awaknyan mandum ho ka anakku. Faqul, maka katakan olehmu, ata alaiha ajaluha, datanglah di ateuehnya si inong oleh ajalnya si inong. Famatat, maka maté ia. Fa innahum, awaknyan pasti patéh haba kah. Ikah kon céh barsisa. Nyan. Na mupok khamar gai nyoe? Hana lom mati. Kan nyoe kucerita ada yang ulama. Kamoe pok cerita. Fa innahum, maka bahwasanya mereka itu, itu dipeubeutôi mereka itu akan, oh, ka beutôi. Faqama ilaiha, maka berdiri ianya Syekh Barsisa kepadanya si inong. Geucok si inong nyan. Kemudian, fadzabaha, geuseumbelih ia akannya si inong. Kemudian, wadafanaha, geutanom ia akannya si nyan. Faja'u, maka datanglah mereka itu yang ditanya mereka itu daripadanya si inong. Oh, lheueh tanom kali neupui tanyong teuk. Fa akhbarahum, maka geupeukhabar ianya Syekh akan mereka itu dengan bahwasanya si inong itu sungguh maté ianya si inong. Fasadaqu, maka geupeubeutôi oleh mereka itu akannya Syekh, maka faraja'u, maka jak woe teuma awaknyan. Hana lé aneuk, ka itanom, memang ka meuninggai. Ipatéh pih, jak woe jih. Hana jadi sapeue. Wa fi riwayatin, rupa jih na saboh riwayat laén. Ha, nyoe koh cerita lé. Nyoe peugah riwayat nyang laén. Hana peue. Wa fi riwayatin, dan sabé pada saboh riwayat. Qala. Qala. Qala, sabé pada saboh riwayat, geujaweueb gobnyan kon ka maté. Peucit. Qala, berkata ia Syekh, "Innaha bari'at." Sesungguhnya si inong itu bari'at, ka ijak. Wa zahabat, dan pergi ia kepada tempatnya si inong. Hana geutuho. Na saboh qiraah, na saboh riwayat, ipeugah kon ka maté, peucit, hana geutuho lé ho ijak ka, hana geutuho lé ho ka trok jih. Pokok jih hana lé bak rumoh lôn, ka iplueng dari rumoh inong. Fasadaqu, maka ipeubeutoe mereka itu akan Syekh Barsisa. Maka faraja'u, maka kembali mereka itu. Ka beutôi, oh, ka keu awak dah. Dan jadi mereka itu, itu menuntut mereka itu akannya si inong daripada rumah kerabat-kerabatnya. Jak mita si inong nyan. Dalam saboh riwayat. Ka peugah ka iwoe, ka iplueng, hana tuho ho ijak. Ha, rupa jih na dua boh kisah. Ka, rupa jih peue teujadi surah, ka tapuwoe dalam ceurah peunoh. Nyoe ka habéh riwayat. Fantalaqa syaitan, maka pergilah oleh syaitan. Teriak syaitan bak rumoh raja. Faqala, maka berkata syaitan bagi mereka itu, bagi awak tentera-tentera mandum awak raja-raja nyan, "Innar rahib, bahwa sungguh Syekh Barsisa, sungguh waqa'a 'alaiha, sungguh jatuh ianya Syekh Barsisa di ateuehnya si inong." Makna jatuh? Jatuh cinta. Maknanya jatuh. Meunyoe ka jatuh, apa yang terjadi? Fa ahbalaha, kheun syaitan. I Syekh Barsisa ka geupeukosa aneuk inong jih. Kemudian hamil aneuk inong nyan. Ipeugah bak raja, ipeugah bak tentera. Falamma, maka manakala nyoe kheun syaitan teuma. Ata syaitan keu nyan ureueng upok-upok haba teungku. Bak si nyoe ipeugah meudeh, bak si jéh ipeugah meunoe, nyang keu nyan bu syaitan. Hana bu laén jih. Bak Teungku Miftah ipeugah nyoe, Teungku Miftah droe meuneuk teupeue. Teungku Zawir. Nya, nyan barosa lé peue-peue ikheun keudroe macam-macam tu orang. Ya, nyan toh kheun rizqun, ijak rizqun, ijak bak Zawir. Zawir kah meuneuk teupeue. Iti Miftah barosa, nyan ikheun kah meunoe, ikheun kah meudeh. Angkeu nyan bu syaitan. Bak si nyoe ipeugah meudeh, bak si jéh ipeugah, bak Syekh Barsisa ipeugah lagèe nyoe. Bak raja ipeugah la, peue ipeugah bak raja, nyan beuka teupeue kah. Bèk peugah-peugah bak gob, bèk peugah-peugah lôn peugah. Ha. Bèk peugah-peugah lôn. Nyan Syekh Barsisa ipeurkosa aneuk droe keuh raja. Kemudian hamil. Ha, ipoh. Han geupatéh, Ci kajak kueh bak teumpat, ka ikoh takue-takue, ci kajak kueh ideh bak teumpat. Bak teumpat peue? Bak teumpat persembunyian gobnyan, lam kama gobnyan. Ha, watèe ci kakoh. Ha, ha, ha. Jih, cit jih buet. Mai dipeue mai jih. Ha, cit jih tukang peubuet, mai dipeue. Falamma, kheun Iblih. Maka manakala takot ia akan bahwa dilihatkan di ateueh demikian, itakot iteupeue lé gob, zabaha, geuseumbelih ianya syekh akannya si inong, dan itanom ia, dan itanom ia akannya si inong. Rupa jih beurangkat deungon acara jih mandum. Peue patéh peue oh. Kadang cit oh lagèe haba teu aneuk agam nyoe. Hai peuhai dai cit nyoe memang jih buet. Beurangkat teuk, farakaba, maka beurangkatlah oleh raja pada manusia hal keadaan menghadap. Seumpama rahib. Rupa jih raja teuntra beurangkat bak rumoh rahib. Itamong ju, fahafaruha, itamong lam kama, maka dikueh mereka itu akannya kama, ikueh. Fawajadu, maka ipeudapat mereka itu akannya aneuk inong hal keadaan mazbuhah, yang telah disembelihkan. Ka beutôi. Ha. Fa akhadhu, maka dicok mereka itu akan Syekh Barsisa, fasalabuhu, maka ijok boh labu mereka itu akan Syekh Barsisa. Mana isalib? Fasalabuhu, maka disalib mereka itu akan Syekh Barsisa. Han. Kemudian peubuet lé syaitan, kemudian datang akannya Syekh Barsisa oleh syaitan. Wa huwa, dan bermulanya Syekh Barsisa itu maslub, ya ka keunong salib. Faqala, maka berkata, "Ana alladzi fa'altu bika ma fa'altu." Bermula lôn itu si alladzi yang ulôn peubuet deungon engkau apa saja yang engkau peubuet. Ya, beukateupeue nyan buet lôn mandum beuh. Peue nyang kah peubuet bunoe beukateupeue kah nyan buet. Nyang keumah ma keuh. Ha. Ilôn beukateupeue kah ilôn ék caleg. Meunyoe hana ku mampu kufitnah kah, kèe hana jeuet keu wali lé. Ya. Nyan beukateupeue kah ceh. Wa ana, dan bermula saya, aku peuleupah akan engkau daripada demikian. Dan ulôn peukhabar akan mereka itu, lôn peugah peuleupah kah cara poh jih, alèh nyan lôn kuat peugah bak awaknyan, bahwa kah ka lheueh kaseumbelih jih. Awaknyan akai peubeutôi. Ya, wa hum yasdaqunani, dan bermula mereka itu dipeubeutôi mereka itu akan lôn deungon demikian. In anta sajadtu li, jika adalah engkau sajadta li, engkau sujud bagiku akan sekali sujud, min dunillah, daripada ketiadaan Allah. Hai lôn akan lôn peuleupah gata bak uroe nyoe lagèe lôn peuleupah gata awai-awai. Tapi ka kheun lé gata sujud bagi lôn sigoe ketiadaan Allah. Sungguh lôn kah akan teuleupah, awaknyan akan dipeubeutôi bandum haba kah teuma. Nyan. Karena teungoh meudarat that masa nyan, faqala kaifa asjud alayya ala hadhil hal. Peue hana katangak kèe teungoh kusalib kiban cara kusujud? Kaifa, bagaimana aku sujud di atas ini hal? Bagaimana aku sujud di atas ini hal? Ka keuteupeue kèe ka lagèe nyoe. Nyan lagèe nyoe. Isalib ka lagèe nyoe. Bagaimana aku, pa bangai kah golé? Ya. Qala, berkata ia, "Ana ardi an tu'miya illa ila bira'sika." Fasajada lahu sajdah. Saya reda bahwa sungguh engkau icarah saja dengan ulèe engkau. Mada dengan ulèe mantong ka icarah bahwa gata ka sujud bagi lôn. Ah, meunyoe lagèe nyan jeuet. Fasajada lahu sajdatan, maka meusujud ianya syekh baginya syaitan akan tiga sujud. Faqala lahu syaitan, maka berkata baginya syekh oleh syaitan, beukateupeue lé gata, "Ana bari'um minka." Saya terlepas daripada engkau. Nyang keu lagèe nyan buet syaitan. Ka lheueh peubuet nyan kon buet lôn, lôn hana roh. Nyan kon buet lôn, nyan lôn hana roh. Ana bari'um minka, saya terlepas daripada engkau. Maka gara-gara demikian berkatalah Allah Ta'ala dalam Al-Quran, "Kamasalis syaitan idz qala lil insan ukfur, falamma kafara qala inni bari'um minka, inni akhafullahu rabbil alamin." Seperti misal syaitan, pada ketika berkata syaitan bagi manusia, "Kafé, kapeubuet nyoe, kapeubuet jéh." Watèe ka tapeubuet lé geutanyoe, qala inni bari'um minka, lôn hana roh. Inni akhafu, lôn leubeh takot kepada Tuhan. Fakana, maka adalah akibat keduanya, annahuma, bahwa sungguh keduanya dalam neraka, hal keadaan kekal mereka itu dalamnya neraka, wa zalika jazaa'udz zalimin, dan bermula demikian itu balasan ureuëng-ureuëng yang peureulée peugah apa? Bahwa cerita Syekh Barsisa kon keujieb kha, gara-gara igat nyan sejarah bak jin, cat jin afrit jeuet keu ék pemimpin. Ureuëng nyang ék pelaku nyoe, ureuëng nyang ék fitnah sinyoe akan mendapatkan. Maka tanyoe beusabe-sabe tameudoa bak Allah Subhanahu Wa Taala, peudoa jih supaya iman geutanyoe beuseulah. Nyan nyang paléng tanyoe. Keupeue ibadat geutanyoe le that, amalan geutanyoe le that, tapi óh akhé geutanyoe lagée jeuet Syekh Barsé, itanyoe keuramat, meunan tamat ureuëng langsung puléh, meunan tarajah ureuëng langsung puléh. Doa, segala doa tanyoe taamalkan, tapi akhé buet geutanyoe jeuet. Meunan cit. Maka tanda meununjuki peue? Jin nyang mangat that digoda tanyoe manusia, geubak ureuëng inong. Inna kaida syaitana kana dha'ifa. Sesungguhnya tipu daya syaitan itu sungguh laéh. Laéh that tipu daya syaitan. Hai digoda tanyoe manusia nangku. Rot toh cit goda? Inna kaidahunna azima. Sungguhnya tipu daya perempuan itu sangat luar biasa. Rayeuk that. Maka nyang peureulée peugah apa? Mita jeulamé woe gampông meukawen. Mita jeulamé woe gampông meukawen. Daripada, pakon ka meukawen? Inna kaidahunna azima. Beupah lam buet. Teuma keu syaitan, syaitan hana takot. Inna kaida syaitan kana dha'ifa. Lam surah An-Nisa. Sungguh tipu daya syaitan nyoe lah laéh that. Tipu daya wanita itu sungguh kadar luar san, brat that. Han, kan na pertanyaan? Di antara cerita-cerita nyoe, na laén cerita lom? Beda ngon Syekh Bal'am berarti. Bal'am laén lom. Ya, Bal'am laén, nyoe Barsisa lé, bék Bal'am lé. I Bal'am juga ureuëng keuramat. Ureuëng keuramat juga Syekh Bal'am. Maka tanyoe bék jeuet lagée Syekh Barsi. Ha. Nyan kah.